Ndabasuhuje kandi mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza, ikaze muri aya makuru yacu agezweho. Wahisemo neza kubana natwe, munyemerere mbabwire ko herekanywe muri aya masaha abakozi n'abayobozi mu bigo bya leta nka Rwanda FDA barimo umuyobozi mukuru wayo batawe muri yombi. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ku bufatanye na polisi y'u Rwanda berekanye abakora mu bigo bya leta bitandukanye barimo abo muri Rwanda FDA, barimo umuyobozi mukuru wayo Dr Emile Bienvenu, batawe muri yombi bakekwaho ibyaha bifitanye isano no gukora no gukwirakwiza inzoga zitujuje ubuziranenge. Muri aba bafunzwe harimo kandi abayobozi n'abakozi 10 bo mu kigo cy'igihugu gishinzwe kugenzura ibiribwa n'imiti Rwanda FDA, barimo umuyobozi mukuru wacyo Dr Bienvenu Emile. Abandi bakekwaho ibyaha nabo mu zindi nzego, barimo n'abakozi b'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge RSB. Ibi bibaye mu gihe ibikorwa byo gukumira inzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge bikomeje gukazwa, aho abamaze gufungwa bakekwaho kubigiramo uruhare barenga 100. Abafunzwe bose barakekwaho ibyaha bijyanye n'ikorwa cyangwa ikwirakwizwa ry'inzoga zitujuje ubuziranenge, mu gihe iperereza rikomeje kugira ngo hamenyekane uruhare rwa buri umwe. Ubwo ngira ngo ubwo byari ibyo dukomeze kubana mu biganiro byacu biri imbere. Ngira ngo ahangaha muri kubona kuri screen nyine ahangaha ni umuyobozi mukuru nyine wa Rwanda FDA, nk'uko muri kubibona kuri screen zanyu. Nyine yamaze kuza kuba yatabwa muri yombi, mu gihe kandi abaturarwanda, abanyamakuru bagiye batandukanye bari bakomeje kugenda nyine bagira bati turashaka nyine kumenya umuyobozi mukuru wa Rwanda FDA we ubundi kubera iki atakurikiranwa ngo nawe agire ibyo abazwa. So rero ngira ngo ubwo ngubwo mu nkundire n'ubundi ngewe nsoreze ahangaha, ariko n'ubundi mbabwire ko nyine umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB yavuze ko nyine hamwe abamaze n'ubundi gutabwa muri yombi barenga 100 muri iki gihe cyo guca inzoga zitujuje ubuziranenge. Amadosiye agera kuri 97 akaba yarashyikirijwe ubushinjacyaha. Ubwo ngubwo inkuru turacyayinoza neza, n'ubundi tuze guhurira mu biganiro byacu biri imbere. Nakagaruka.